motlhodi wa ditsela ke tlhometse fela sentara ka ditwaga bosibu se matlhwa mafubere seng ga kotsi go rona batšhana ba metsaneng se tshobotsi tsa lefumo kana mokgotlhane ye motho ye molelele wa sekoting me ga e sontlweleleng ke bina ka thata ke rwanela sebaka ke bogale ba tau ke khuga masapa e tswa tlhogetsa e sudile kama goba di a tseba bata sa boguma kgotlong thabeng gona teng mo eme mmete ba e wantate ditwampa ba go iba mantsaneng magorofane sa tlhogokgonya motšhalla se gopotse matabaneng kwana gona teng monneng ke eme le ena mogana kopano gele bašemane re binela ke ena mogana le tonopo monna wa dijageteng ka bua ka kopano ka sisinya mabita madi a gae ya go nyaketing e talata sa bokete ya maema gona teng a bo dikgami batho ko ukwa le bua dipua tsa metlholololo ga ditwago tsa fagole ga gale ka ntšhaga le tlhompfaola ena ke a ipotsana ke ga ba le potile tauka kae ke thebola sa puro tsa folabudi e thegeng ke phešha ga itsedi ya ntswaki lofa ke tsela e mekogutlane ke metse ditshetlwa ke a tlhaba nka ngolelena le ipalela setlho sa teng ke kgwathamagena ke eme ka maoto ke tadima sebaka sa eso sa ge ke mmatsieng ke rumedisa lekgomoša la pothaisa ke kepifotlholo ke epela batho ke nkile sekele ke hela mofoka ke ntse ke go go wena mogana mokgotlhane mohlankana wa sekoting ga o le sekoting moo o ntumedisetse mogana potlako o ruta boganta o dimaletamo ga o tsenyalenono ka yampetsana ga o atamela malokeng wa tsebala fa ke pela ka thata o dimalefatshe bophelo bo ke bophelang ga ke bogate ke theowa lesotho kwana ke tla gauteng mabaneng ga ke fitlha tobe ke tla sa bogitši ga maemae ke fumana mega eso e tshege ka thata bašhanyana ba tswile letshola ba fatsela ka masite ba tšhantsa kgotlala eso la diala mabatha pele ke ntse ke go go nna mona mo ke eme moganala fa ke tshwege dirikaga faofa e ke ntetse letsogo ga ke na tshotswa ke bašhana ba metsaneng legolena teng a patswa pela ga kamane tate motšhapo ga ka ba makalalo a go mmadume batho ba bathe o le go tlang le molase magataodi ke monna wa motsona maphekone makhekwana e sotwana matlho a shebisa legodimong ba gekao ba ka mogena ba soma ba nyakalela le badimong kwana lentse lampala gana o tswa ke thabo teng ga ke feta motsedi eme ebisa go mojale gatang gompona ke phela ga monate ntate masoma a fatsela ka meka teng a sensetsa phamise letsogo ka pelo e tshweuage monna dipatsi tsamao ya thaba bokwata go kele mogollo wa magere ikgola teketsa ka phutame a swana ka ka phamisa mangwela go modela sephokong sa keme pela ga nkgwaba lešanombepe ba dule ya makatsa go baneng a lekwakwa le motlhomo di a lekana nna ke ana ke a latola ke palamise menwana sebakeng ukwang re ngere phokolola lona diholeting go bane ba dule ba kgaka go tshobotala ba diela mabata a e tsedia mmathabeng le ditsola ya tlola ka ga motsempeke ba bentša dikgotse masapo masike ke goma ngwana monyana wa ntate dibata phepaneng tawana monna ke goma bane ke o tshepile a botlae mono thabaneng mone ga kommo hais o ko ba botsena o šile jwa ngwana monyane ke mpisa ke ngwana ga kgadi ka ena nke ke be ka thola nkampa ka go bja molala pola o le tempisa ba šile mona ba fokona ene pola ke ne ke na le taba tsa ga maikuko mošana e somokhukuse ka banyaga makwete botelele ba dipiraga tsa metlakase batho ba dira ba kene jwang ka gaga motse ke batla le teneng lwetse batho ba gage tšabe o gona gantlente maikuku a rona ke a teng ka bophelo baka ene ga ba lentse le nagana gore tlaborekisa tšhipile lešano le a pota nna ke so ka ba ke fitlha ga e se bolometsa leiwa le mme jaaka le kgokolola batho gobane nna ke so fitlha e se mono ke kopa lengwalo la phallo jale ke ntse ke le mogadi wa motsong ke tlwile ga e se bolometsa ke bongotelwa ke nna ya ntswalang malebogang o ngomme fela ka gaga banna o itse ke sekebe ka kuka ke ntse ke lla gobane ga itsedi ya ka le ena ke ena ya omana palesa o ka ka nkula ka pentimatlong monana ene nna ke so ka ba ke kopa bojaki ba janang banetsaneng ba jana ba ese le ntlhoketse nnete nna le lona ne ntse go ukwana ke le nyatseditse o ntlhokela nnete